Hola gente de YouTube, ¿cómo están? Yo estoy muy bien. Hoy les voy a enseñar a hacer un slime, como vieron en el título, sin bórax, sin pegamento, con todos esos ingredientes que son imposibles de conseguir, o más bien, no tienes dinero para conseguir, yo tampoco. Entonces, hoy te voy a enseñar a hacer slime con dos ingredientes que van a ser los siguientes. Un huevo, solo vamos a necesitar un huevo. Y detergente para platos. Estoy utilizando salvo, un bol y una cuchara. Es lo único que vamos a necesitar. Vamos a echar la pura clara de huevo al bol. Solamente tiene que ser la clara para que nos salga bien. No se puede. Ahí ya va haciendo. Y la misma cantidad vamos a hacer con el jabón para lavar platos. Tiene que ser casi la misma cantidad. Y si no saben por qué le puse al canal un poco de todo, es porque aquí en este canal de nosotros vamos a estar haciendo un poco de todo, o sea, como recetas, y lo vamos a revolver muy bien. Recetas y muchas cosas más, como experimentos, todo así. Lo vamos a dejar cuajar o reposar por 1 hora máximo y a dejarlo reposar. Y como yo ya tenía el slime, aquí tengo uno, que yo ya lo había dejado reposar, y así es como queda. Miren, la verdad sí es muy líquido, pero la verdad funciona perfectamente. Y así es como te tiene que quedar. No olviden dar like, suscribirse a mi canal y compartir este video con sus amigos, y también suscribirse a mi canal, dar like y pónganme en los comentarios qué más recetas de slime les gustaría que hiciera. Y nos vemos en la próxima. Bye.